Siap dari aku syarat dia. Drama tocar que tinha ver amor ali a maneira é amar ver amar e adorar dia que amar ver amor ala mangali amar ver amar e adorar dia que amar. Daria do charque de am ele amar e adorar que nios sua daria do charque de am.